Nyob zoo na, nyob zoo cov phooj ywg txhia leej txhia tus saum huab saum cua. Hnub no ces cov nus thiab cov nyab lawv muaj ib tug me nyuam tsiaj uas yog ib tug me nyuam nyuj coj los hu plig rau kuv tus hlob na. Es hnub no peb tuaj koom nyab lawv ua plig rau hlob na. Hlob ces laus laus lawm thiab, niam hlob los niam hlob kuj mus lawm, tshuav hlob ib leeg xwb. Ces nyab lawv muaj ib tug me nyuam tsiaj coj los ua plig rau hlob na, peb tuaj koom hlob lawm, tuaj koom cov nus hab cov nyab lawv ua plig rau hlob. Saib plig tej tag no ces thov nej nrog sawv daws txhawb. Es ho cov phooj ywg txhia leej txhia tus ho pab txhawb nqa kuv thiab ho caum caum kuv, peb tuaj ua plig rau hlob lawm na. Mas zoo tsawv rau nej khaws lauj, yog li peb twb tsis txawj ua neej tsuas li mas paj zaub mov nej tsaws rau ib thov nej tsom los sab nrad xwb, yog li yuav thov nej pliag nej nrog xa mov xa mov thiab los lwm hmo thov nej lwm hmo. Coj los nqee hlob Txwj plig los yog lawv niam lawv txiv plig, es thiaj li txheeb khom vam khom nej tsoom laus sab pem sab nrad tuaj zaum saum lub tsum no. Ib me ntsis peb yuav txheeb khom vam khom nej cov laus sab pem sab nrad yuav tau sam koob sam hmoov rau hlob Txwj es yuav twb pom tsum mov li no tuaj rau nej tsoom laus sab pem sab nrad tib si os mog, thiab nej tuaj tau pauv roj mog. Peb tus hlob yog tus no na. Peb tus hlob yog tus no, tshuav nws ib leeg lawm xwb na, nws twb laus laus lawm thiab. Ces yuav muaj ib tug nyuj coj ua plig khi hlua rau nws na. Leej twg tus twg xav hais tias yuav hlub niam hlub txiv ces hlub thaum tseem muaj txoj sia nrog yus noj tau haus tau na cov phooj ywg. Yog txog thaum nws twb pw qe muag nti lawm xwb ces thaum ntawd ces koj hlub tsis muaj qab hau dab tsi na. Tsam no ces peb yuav los khi hlua rau hlob na. Ib leeg noj kiag ib leeg thiab ib tog ces ib leeg noj ib los ib leeg thiab ib tog zog rau hnub no lawm tod mas nce toj yuav muaj zog ntes hav yuav muaj sia nce toj hmab. Tsam no ces cov kwv tij, cov me tub me nyuam sawv daws los khi hlua rau hlob na. Yus ib txij nkawm tshuav ib tug lawm xwb os. Ces twb tu tu siab kawg nkaus li thiab lauj. Sawv daws nqa hlua los zom zaws los khi rau hlob na. Ces kuv ces tshuav tus hlob no xwb na. Cov hlob txiv neej ces tsis muaj li lawm, muaj tus no nkaus ib leeg lawm xwb. Ces tus hlob uas nrog kuv txiv ib plab na. Phob hu kuv a. Tsam no ces khi hlua tag cov txiv neej noj mov na. Txiv neej noj mov tag ces seb yuav poj niam puas noj na, yog tsis noj ces cia yam no muab ntsaig xwb. Tsw tsw noj tsis taus li hab. Lawv kuj ua lav qab hab, noj tsis qab li. Ces ua tsaug rau cov phooj ywg caum caum kuv na. Tuaj txhawb nqa kuv lawm los txhob Txhob tu siab na, kuv yeej tuaj txhawb rov rau nej. Es yam no na, xyoo laus tag lawm xyoo tshiab tuaj, thov kom sawv daws noj qab nyob zoo na.